mancaji baliwi matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Wa yu'allimuhumul kitaba, kewajibanna tomatoae paggurui anakna mangaji. Nah, ini yang terjadi di negara Republik Indonesia. Anakta makkokkoe, Pak e. La haula wala quwata illa billah. 70% de nissengngi mangaji. Magi? Nasolangi Samsung. Nasolangi Vivo. Nasolangi Oppo. Dena gaga lo mangaji. Siapa tanggung jawab? Adalah orang tuanya. Talangi sara, Pak, talangi sara, Bu, melihat anak di masa depan. Dena cedde tomatoa matu, Pak, genne ladde amala'na napake tama suruga. Hajjinna wekka tellu, umrahna wekka 11, mabbangung masiji, loi tama suruga, dihalangi oleh Allah, malaikat. Pak Haji, depa naweddikko tama suruga yolo. Makkeda magai? Wekka tellu ka menre tana Mekka. Wekka 10 ka seddi menre umrah. Mabbangung masiji. Makkeda de, namo wekka 100 ko menre tana Mekka, karatu anakmu, benemu, de nassempajang, accueko tama ranaka. Naudzubillah min dzalik. Alangi sara, Pak. Kita melihat bagaimana perkembangan di masa depan. Nabitta wettunna tuo, "Sayati zamanun ala ummati." Engka tu matu nengka seddi wettu napole ummakku, narekko melo lennye sellengnge ilalenna tu kampongnge. Banyak negara-negara lain sudah tidak mampu lagi Islam mengisi masjidnya, mengembangkan syiar agamanya, nasaba dena naissengngi baca Akorangnge karena kesibukannya. Tidak ada jaminannya pakai sellengnge weddingngi tetap eksis seperti ini. Iya, uppanna-uppanna. Nah, de tajagaiwi anakta, tabaca lalo, Pak e. "Qu anfusakum ahlikum nara." Alitutiwi alemu, alitutu lise bolamu. Ye engka jalan keluar, Pak. Aja nawaramparang bawang maladde ilellungi anakta. Ye, utamana ku Jumai. Ye, agatti-gattiki, Pak, tama masiji e narekko esso Jumai. Ye, nigi-nigi tau tama ri masiji essona Juma, riolo tebbanna, naccueriwi pabbangnge. Napa, Pak, tapareke madeceng pabbatanna. Luar biasa. Depa ga benena kapang onra pabbangnge. Depa, Pak, bene lalu. Iye, gellon saddanna. Makessing, Pak. Engka masiji upolei, la ilaha illallah. Pada bembe pura no igere. La ilaha illallah. Iya, unaro majata, takkajenna ka, Pak, mengkalinga. Iya. Iyanaro perluna kita betul-betul membina generasi kita, sarekkuammengngi naweddingngi diberikan prioritas untuk mau mengetahui membaca Al-Quran itu sendiri. Jamaah salat Isya rahimani rahimakumullah yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. Yang ketiga, passabarenna namalebbi riasengnge berejama assiwollong-pollong madeceng. Engka tau, Pak, mabbali bola, de nengka sewa, Pak. Tapi narekko loroi Isa, pallokong masijie, siruntu-runtu, alhamdulillah. Majjama-jama, makessing assisompungenna padanna rupa tau. Nasaba iyana solangi ke i sellengnge, Pak e. Yang akui, magiro idi massellengnge, nabiasaki napandangngenta to cedde e. Nasaba idi sellengnge, maegaki, tapi degaga seddi-sedditta. Iye, anu persoalan cedde sisala-salaki, yapo agama laingnge cedde tapi makessing asseddi-seddinna. Iyana iya, Pak e, biasa wappasengeng. Iye, baru-baru ki pura pilkada he, aja lalo, laingnge pakeatta, laingnge pakeanna ro, de namagaga lai, tapi aja to sisalaga. Aja mesti bacci-bacci gara-gara hanya pilihan yang berbeda. Manyameng tauwe tama kaderana, iko monro ko sibacci-bacci, namu matoamu temui watoana. Asolangi. Iyaro koro partai politik e, Pak, sirempe-rempe, siakkada-kadai, sirempe kadera, memang kadera matora sappa. Tidak ada persoalan. Tapi iya maladde iya nennengi idi sellengnge makkokkoe, narekko panitia masigi e sibombe-bombe. Ketua pembangunan de newai ada imangnge. Imangnge nabombe KTE. KTE nabacci dojae. Dega na maccue makmungnge. Nah, tidak sedikit. Iyapa panitiana masigi nabungi, alhamdulillah, de gaga wita sisala-sala. Magi de metto nengka wonro kue. Pak, yang tu, Pak. Iya, ku panitia masigi sisala-sala, namo paccaramae biasa to napaccue masalah. Engka masigi upole, Pak. Mabela-bela pole Soppeng. Pura massempajang Isya lettu. Mattahiyyai. Nappa khatam, Allahu Akbar. Mabbere selleng imangnge. Pura mabbere selleng imangnge, tettona, upatterui sempajakku. Mello doangngi Pak Imam. Iyaro talipongengngaro menghadiri acara, lokkani ku Pak Imam. "Pak Imam, tegi monro ipanre Pak Ustaz? Mele-ele tu nasalai masiji'na, ketua pembangunangnge napodang." Makkeda ketua pembangunangnge, "Manengka je iya muloreng panre Pak Ustaz? Tannia jama-jamakku tu, jama-jamanna Pak Imam. Iya ku de gaga semmenna masiji mupodang, iya ku anrena Pak Ustaz, Pak Imam." Lokasi kasi ero talipongengngaro, "Pak Imam, pura upodang Pak Haji, idi naloreng panre paccaramae." Makkeda Pak Imam, "Manengka kasi iya lo panre paccaramae, na de gaga dua katenni. Nala maneng bendaharae." Iya. Lokke ku bendaharae, makkeda topa bendaharae, "Iya tu bendahara ka mattaro dui ma, de naweddingnga mappassu dui narekko de gaga pappalolona Pak Ketua." Makkeda ka ilaleng atiku, "Balukuna tu." Passempajang aro. Nasolengnge napa. Tapi alhamdulillah. Ya, saya kan ke sini dimotori oleh Ustaz Reza. Labe lo Jakarta. Engka mattalipong. Addampenga, Taji. Engka ka kumanyi Soppeng deki gaga. Kebetulan saya sudah di Pangkep. Pak, na selama masuk bulan Ramadan, terus depa nengka wanre nasunna-sunna beneku. Onna ya masipa, engka sikenala barukku, Ibu Hajratul Aswad. Engka hadirin makkacue. Ku karona manre, la ilaha illallah, manengka, ya maneng upojiwi tanalanga onna. Sisenna makkeda, utanewi naseng denre saku, makkeda, aga biasa nanre gurutta, makkeda, tunu-tunu bali, betu, tunu-tunu bali nawerengnga. Kusikaro matu mabbenni, insyaallah, napaloka masiji'na balu-balu. Kita rasakan seperti itu. Iyana kesinna. Iya ku iya tapugau, na de naripapole puraki massempajang, de sosial mamadeceng, rudda salatuhu, itollai sempajanna. Saya kira iyanaro wala sebagai papalise lao ri pada idi maneng mamuarei. Ye, sisa-sisa bulan Ramadan kita manfaatkan. Sarekkuammengngi narapakkeguna iya we'e, engkangenna gurutta, engkangenna paccaramata, bolo-bolo iteppa sibawa madeceng, male-eleki matu ku Juma'i, Pak, tama ri masiji'e, naweddingngi yengkalinga katobbae sibawa madeceng. Purapini denre, tamae ri masiji'e riolo tebbanna, pada ku makkorobai unta. Iyaro tama'i monrinna ro, pada ku makkorobai sapi. Iyaro tama'i monrinna ro, pada ku makkorobai bembe. Iyaro tama'i monrinna pede mari monri, pada ku makkorobai manu. Iyaro tama'i monrinna ro, pada ku makkorobai tello manu. Iyaro to pura pakkama nappattama, purana mabbere selleng, luppe'na, pada ku makkorobai tai manu. Pakada laga, majeppu sia-siai, wa mallaga, na nigi-nigi tau sia-sia, fala jum'ata lah, de nagaga appalanna jumana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.